Ассаламу алейкум, багъалы таулу, малкъар, къарачай миллетим. Мен Хачирланы Муратма. Не айтыргъа излейме миллетибизге? Къарачай бла малкъар миллет, ол бир миллетди. Сора мени сагъышым алайды: ма бюгюн кюн бир къауум адамла джангы байракъ этиб, эки миллетни да бириклешдирейик деб кюрешиб айланалла. Байракъ да бек ариу байракъды. Башында текмети бар, Минги тауубуз бар. Къарачайны да, таулу миллетибизни, малкъар миллетибизни да белгилери барды. Но бизни эм уллу белгибиз, мени сагъышым, ол Минги тауду. Алайсыз да хоншуларыбыз кюрешиб туралла бу тау бла. Тау бла къалмай, мени юзюгюм бла, Хачирланы юзюк бла, Хачирланы Хыйса бла, Киляр деб орусча да айталла. Ол адам бизникиди деб, уже аллай хапарла джюрюген къалмай, аны уже кеслерине бегите туралла. Сора ол себебден мен, сёз ючюн, ол джумушха кюреше турама. Аллахны кючю бла, Аллах айтса, ол джумушну артына дери джетдирликме. Хакъ, ол хакъды, хакъны бери чыгъармай къоярыкъ тюлме. Ол себебден ма бу тау сурат, ма бу бирликде тирилик дейле да, ма бу бирлик байракъ, мен муну, сёз ючюн, бек джаратама. Къайдам, мен да кесими сагъышымы айтыргъа борчум барды, сагъышымы айта турама. Но миллет бу затны юсюнде дауур этмезге керекди. Сюйген да бар, сюймеген да бар. Аллах айтса, хар не да орнуна келликди, но Минги тау, Минги тауну бюгюн кюн хоншуларыбыз кеслерине кючлеб туралла. Ол себебден, энтда да айтырым, бизни, ма мени сагъышым, бу байракъ бизде бир болургъа керекди. Аллах айтса, хар не да орнуна келликди. Биринчи Минги таугъа чыкъгъан бизни Хачир улу Хыйла Хыйсады, иншаллах рахман, аны да хакъны бери чыгъарлыкъбыз. Аллахны кючю бла тауубуз да бизде къалыргъа керекди. Къайдам, мени сагъышым ма буду. Этиб айланнган джашланы да терсге санамайма. Ма ол байракъны этиб айланнган джашла да бек сау болсунла, Аллах разы болсун. Мен да кесими сагъышымы айтама. Ол себебден, таулу къарачай миллетим, бириклешейик, бир болайыкъ, бир-бирибиз бла аман болмайыкъ. Бу къыйын заманда, керти ахыр заманды бусагъатда, бир-бирибизге иги болургъа кюрешейик, иги ишлени этейик, иги ишле бла кёргюзтейик. Мен терс болсам, ма мен Хачирланы Мурат, мени да тюзетигиз. Аллах да разы, мен да разы. Мен а ма ол байракъны юсюнде кесими сагъышымы айтама, и бу джумуш бла да кюреше турама мен. Минги тау бла да, Хыйсаны джумушу бла да кюреше турама, Аллахны кючю бла ол затланы да бери чыгъарлыкъбыз. Аллахны кючю бла, иншаллах, къысха заманны ичине. Ол себебден разы болугъуз. Аллах разы болсун сизге да.